Hoy vamos a hacer ceviche de camarón como lo hago yo. Para eso necesitamos 3 libras de camarón con cáscara, una cucharadita de pimienta, 2 pepinos, 3 dientes de ajo, un pedazo de cebolla, una cucharada de nor tomate, 15 limones, 2 chilitos serranos, 4 tomates rojos, aguacate, una cebolla morada, cilantro, jugo Maggi, sal y clamato. Los camarones tienen que ir limpios sin la tirita de en medio. Pero con cáscara para que el caldo tenga más sabor. En una olla colocamos agua, aproximadamente 1,5 litros para 3 libras y 3 dientes de ajo, un pedazo de cebolla, la cucharadita de pimienta y la cucharada de nor tomate. Ya que está hirviendo, se colocan los camarones y dejamos a que cambien de color. Enseguida se les agrega sal y se menea.